Hello children! Welcome back! Bentrovati e bentornati! Ricordate una delle video-lezioni che vi ho mandato qualche settimana fa nella quale vi mostravo il mio guardaroba e le pulizie primaverini? The lesson about clothes La lezione relativa all'appigliamento Today, oggi, faremo una sorta di revision di revisione, di riepilogo, di quanto appreso ma anche un approfondimento e un apprendimento di nuovi vocaboli New, new words Now, listen to me How many clothes can you see? Quanti vestiti riuscite a vedere qui? How many wonderful clothes? I can see a long sky blue dress A long purple dress I can see a long yellow skirt I can see a blue jeans I can see brown trousers I can see a red sweater I can see a yellow t-shirt I can see a green jacket I can see a short sky blue or green shirt In English, in inglese, per dire che io indosso qualcosa posso utilizzare ben due espressioni I'm wearing I'm wearing Oppure I put on I put on It's the same Hanno lo stesso significato Significano io indosso Io metto su I'm wearing I put on Let's do some example, ok? Facciamo qualche esempio I'm wearing A long sky blue dress Ma potrò dire anche I put on A long sky blue dress I'm wearing A yellow skirt Ma potrò dire anche I put on I put on My yellow skirt I'm wearing A blue jeans I'm Put on My blue jeans I'm wearing Brown trousers I put on My brown trousers Ok What are you wearing In winter And in summer? Cosa indossiamo L'inverno e l'estate? Let's see It's very very cold In winter Yes Fa molto molto freddo In inverno Winter Winter So In winter In inverno I'm wearing A jumper Or a sweater A sweater Yes Trousers Shoes Or boots Or boots A jacket Or a coat And a scarf And a scarf Let's repeat Coat And a yellow scarf And what are you wearing In summer? Cosa indossiamo L'estate? Let's see Andiamo a vedere What a wonderful season What a wonderful season The summer Che magnifica stagione I get started Yes The summer So in summer It's very very hot And in summer I'm wearing A skirt Or shorts A t-shirt Sunglasses Flip flops Yes Flip flops Or sandals Flip flops Or sandals And white and red hat So goodbye children See you soon